Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi teman-teman di channelnya Cik Dayud. Sore ini kita edisinya menghabiskan umpan racikan jitu teman-teman. Kita akan habiskan di empang. Tetap dukung channel ini dengan cara subscribe, like, comment, serta share. Terima kasih atas segala supportnya. Saksikan bagaimana keseruannya. Selamat menikmati. Oke teman-teman, kita mulai. Lihat pergerakan pelampungnya. Emas teman-teman, emas. Angkat babon. Yup. Aduh, aduh, aduh. Emas kembali mendarat. Up, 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 up. Babon nila teman-teman. Ada 4 ekor teman-teman, 3 ikan emas dan 1 ekornya ikan nila. Demikian teman-teman pertemuan kita pada kesempatan ini. Tetap dukung channel ini dengan cara subscribe, like, comment, serta share. Sampai ketemu di tayangan berikutnya. Salam sehat dan salam satu hobi. Mancing mantap.